tentation. Rien n'est sûr qu'elle y mène. Légende des siècles. Victor Hugo. Mon fils, pourquoi rêver sur le bord de ton lit, comme au seuil d'une tombe un archange de pierre, sans qu'un songe léger, refermant ta paupière, et t'effleurant de l'aile, illumine ta nuit? Pourquoi dans tes deux mains caches-tu ton front pâle, où des rides déjà flétrissent ton printemps? Pourquoi pleurer? Pourquoi regarder par instant, d'un air triste, le ciel où les astres d'opale font briller leurs flambeaux dans les sentiers de Dieu? Tu sembles envier les étoiles de feu et les nuages blancs dénouant leurs écharpes. Mais n'as-tu pas un cœur que l'amour fait rêver et fait fondre en accords plus doux que ceux des harpes? Ta vie est une chaîne aisée à soulever. Avril, paré de fleurs, dans son berceau s'éveille. Pourquoi ta lampe et toi, si puisés à la veille? Ouvre tes bras, je viens, rêveuse, sur ton front, poser ma lèvre ardente, où Musset et Béron, mes immortels amants, ont suspendu leur âme. Je suis la muse, et j'ai la jeunesse et l'amour. Laisse-toi fasciner par ces soleils de flammes, qui dans l'ombre des nuits jettent l'éclat du jour. Muse, j'aimerais mieux te voir faible et pâlie, dans des voiles de deuil déguisant ta beauté. Ce soir, j'aimerais mieux que la mélancolie t'amène par la main vers mon cœur agité. Est-ce un si grand bonheur, crois-tu, d'être au jeune âge? Demande-le au vieillard qui pleure son passé, dont le cher souvenir dans le présent surnage. Il voudrait retrouver dans son vieux corps glacé cette sève féconde autrefois sous l'écorce. Arbre vivace alors, aujourd'hui tronc sans force. De sa voix défaillante, il voudrait rappeler cet essaim vaporeux et riant de ses rêves que les glaces de l'âge ont fait vite envoler, comme au souffle du vent le sable d'or des grèves. Mais ceux qui vers la tombe avancent à pas lents ne doivent pas sur nous jeter un œil d'envie. Plus que mes cheveux blonds, j'aime les cheveux blancs. Je préfère l'automne au printemps de la vie. Au soleil qui se lève, un soleil qui s'endort. La jeunesse est un bien qu'on regrette à distance, que le temps exagère et que notre inconstance fait plus apprécier en marchant vers la mort. Car nous avons souvent ces heures de souffrance, où le trépas surgit comme une délivrance, où le front est penché dans un pénible effort, où l'on fouille son cœur pour y trouver des armes, dont on puisse frapper et tuer la douleur, sans n'y plus rien trouver qu'un flot sombre de larmes, où la main cherche en vain l'épave du bonheur. Dans la coupe, pourquoi toujours chercher la lie? Pourquoi toujours penser? Celui qui pense à tort, il s'attache un boulet qu'il traîne avec effort. Vive l'indifférence humaine et la folie. Ceux-là seuls sont contents qui, fermant leurs deux yeux, se jettent dans le bruit où l'on s'étourdit mieux. Suis donc le tourbillon de la foule frivole, laisse le flot des jours fuir, plus insouciant que la rose qui s'ouvre ou l'oiseau qui s'envole, fléchi sous la douleur comme un roseau pliant. Lorsque la nuit aura fermé ses noires ailes et fait place à l'aurore empourprant l'horizon, abandonne l'étude et ta froide maison et gagne les bois verts luisants des étincelles que le soleil t'a mis à travers les rameaux. Cherche l'amour, c'est là le remède à tes maux. Comme fausse emportée par un sombre génie, tu pourras entrevoir ta Marguerite en pleurs, humble, fil ondulant dans sa chambre bénie, où flottent les parfums des orangers en fleurs. Tout poète au rayon de l'amour doit éclore, et mêler à son nom le nom d'une beauté. Dante aime Béatrix, et Pétrarque aime l'or. L'amant mène l'amante à l'immortalité. Qu'importe si bientôt la plus ferme tendresse doit périr, tant le sort a de sévérité. On jette le flacon quand on a bu l'ivresse. Quand on ne l'aime plus, on quitte la maîtresse. Ah, tu veux me tromper, muse. Les passions,
plus nobles de l'âme, les plus généreuses, et laissent tôt ou tard d'âpres déceptions. Et ces amours d'un jour fausses et dangereuses effeuillent l'arbre en fleurs de nos illusions. Elles sont pour la lèvre un enivrant breuvage, dont on sent le parfum sans goûter le fiel, mais la coupe vidée est un pesant bagage, alourdissant notre aile ouverte au vent du ciel. D'ailleurs, le siècle même est un juge sévère. Il condamne le fils par la voix de sa mère, quand son cœur devint en tressailles et veut aimer. Toi qui n'aimas jamais, pourquoi donc blasphémer ce mot mystérieux que la nature épelle? J'aime, chante la brise à la rose nouvelle. J'aime, redit l'étoile au soleil, son amant. La nature a poussé ce cri dès son enfance, en levant ses deux bras vers le bleu firmament, et le répétera quand faible et sans défense, elle ira s'engloutir dans l'éternelle nuit. Aveugle, tu ne peux maudire la lumière. Oh, muse, je la cherche et toujours elle fuit. Hélas, je suis aveugle, et mon erreur première, c'est d'aller mendier un cœur près des passants, qui ne s'émeuvent point de mes tristes accents. Je suis Pygmalion enlaçant Galatée, et ne retrouvant plus dans ses bras impuissants qu'un marbre froid. Je suis un nouveau Prométhée, ayant au fond de l'âme un peu du feu divin. Muse, j'ai soif d'amour, j'attends et c'est en vain. C'est la réalité qui me poursuit sans trêve. Sa main froide et nue a bien vite brisé l'idéal que j'avais caressé dans mon rêve, que je crois voir luire à mon œil épuisé. Je suis comme une fleur dont renaîtraient les charmes, sous la pluie adorante ou l'éclat du soleil. Il faudrait à mon cœur pour sortir du sommeil que l'amour lui verse un sourire ou des larmes. Suis-moi, suis-moi, je vais te rendre la gaieté. Tes soucis s'enfuiront au souffle de l'orgie. Tu mettras tes chagrins sous la nappe rougie, qui sera leur linceul. Et l'âpre volupté, t'enlaçant dans ses bras comme une fiancée, versera ses baisers sur ton front soucieux. Mon cœur n'a pas d'écho pour ta voix insensée. Tu marches dans la boue, ange tombé des cieux. Il n'est qu'un seul amour capable sur la terre d'apaiser cette ardeur qui brûle et nous altère. Il n'est qu'une amitié, ni qu'une affection, dont nous vivions sans honte et sans déception. C'est celle que l'on trouve au foyer domestique, dans le cœur d'une femme ayant sur les genoux de petits enfants blonds qui forment entre nous, avec leurs bras d'ivoire une chaîne mystique. Mon fils, pardonne-moi. Le pardon est si doux. J'ai voulu t'éprouver comme on éprouve un juste, voir si ta force était chancelante ou robuste, si Job brillait encore soumis sur son fumier, si la blanche colombe allant vers le ramier tenait la branche verte à l'ombre de ses ailes. Et j'ai vu ton esprit pensif et captivé par le besoin d'aimer les choses immortelles. Oh, pour qu'il luise un jour cet idéal rêvé, Vestale agenouillée à l'autel de ton âme, j'y garderai l'amour chaste qui fait germer des fleurs dans le foyer, des fruits dans la femme, car l'amour c'est la vie, et l'amour c'est la flamme, dont le flambeau d'hymen doit toujours s'allumer.